Dumela Matlokwa. Tata. Mafoko a tshaba motlogolo malome wa go a ke tsore ke reng. Ba re dumela Tšhakampeto a Matlaka. Ke thakado e khunwana ga bo karele le mere le lesiye. Dumela le ifatswana la go reka ka kgomo motho a ga bo kgomo khunana e tsaletse molapong. Motlhana ena wa thuntsa leraga la bona ke jojo le ramonga le godimo a thaba khunong. Malume! A bolelle. Au! Dumela motho a ga bo nkwanyana nkwe nkgo ga re nkwe wa pereng ka re nna nkwe ke apere tau. A re ke petle ke a malemela go tlhakane e tlhagile e kubile tshwenyana e tlhaga thabeng ya khunou. Ya re le ba sentle ya re ba re le tshwaeng ra gala re ga e tshwaiwe ke a mošata ga bo lesiye. Dumela mmina thakado e re ke bina le mmantse kana mbantse ke kgaitsedi ya ka sebele banna. Thakado e ke bina le ene e re bina re tlhaga ka go kgosi mošata o dikola. Ke motho a ga bo tshware tshwaiweng e khunwana kana re tle re be le tshwala khosing le le sibile monwana o silo a ra be bola ka bona e dutla ka madimo ditsebeng malo ba re bulutse re le mephato banna re tswa re kuetswe mephato kana nna ka ke le boine ke ba setse morago ke sa tsamaye ko pele go eteletse ba ga bo lesiye le mere ko pele nna ka re le khutsana re tla ko morago re tle se ka ra tshola ke madi a khofa ba re nkwa ga ile mo le robeng ga ya tumela ke marena fela rona mahutsana re itlhoboga ka e tla re tshela ka maphasusu malo ba ke palame mfapa thaba khunou ke mphetšana ka kgaoga mopudu wa ka wa tshologa ba mmutsutsenyana be ba swa ka ditshogo ba tshegoa salwa ke tsootso le ramongala ala ganne sampele maloba dilo di itira sampe di ipetola sente dintlhwa di le teng banna ne ba tla roma batho ba re bonkgala metsi mo molapong wa khutong ka ba kolontano o tsentse diphampa tsa ga re tlhoranwa sentle a re gore go siame motlogolo tsena se ka la suba ke ditlhako ke a le tlogela